sister? What? Sorry. Nitwa large. Yego. Wowe witwa gute? Turaza kwirira gato. Ibi ni ibiki ndi kubona. Yo Petit Frere. Ewana. None cyara mbonye ndakamera. Ewana. Noneho ndakamera. No bro. Oye wigeze ubona umwana wawe. This is the feelings in my boy. I got shot at ball nigga trigger him. Wirukanga byagenze. Different mbonye umwana. Ngubonye iki? Mbako vangu muracinya. Hano hari marayika noneho niba ubonye umwana. Shanda kamera data nago yarutuwanye. Je suis commentrez-vous s'il vous plaît. Hano hari marayika niko mubwiye. Petit frère man, mbonye umwana. Bro. Mbonye umwana? Ha, mbako. Yereka se shawu debe. Umwana. Shanda kamera. Petit frère. House ino mwana uramubwira. Twumvikane. Useko ko. Mabarira twumvikane. Uyu mwana rwose. Reka mubwire rero. Seke de pere original. Reka mara. Reka mubwire mubwizivamo bro. Mubwize ukuri. Ngurushinga ngiza ku 12. Sibyo. Uko byagenda kose icyo wakwikora icyo cyose. Twumvikane. Buretse. Twumvikane. Umwana ni uwanjye nige mukweretse. Nige mukweretse niko. Reka mubwire, sibyo? Twumvikane. Basi bro, uri mukuru ujya wumva. Ndi mutoya umpariko. Ubu se ikintu uri kumbwira ni iki? Ikintu uri kumbwira ni iki? Bro, okay. Ndabyumva. Sibyo? Ndabyumvise uri mukuru wawe. Sibyo? Ubwo se ashaka kumbwira iki? Ndagira ngo dukore ikintu ku buryo tuza kureba utsinda akamutsindira. Sibyo? Okay, it's okay. Yeah. Sister? What? Sorry. Nitwa large. Yego. Wowe witwa gute? Me? Yeah, wowe. Nitwa man. Yeah. Nice to meet you. Nine ndo mufrawazi wawe kuri Instagram. Hanyuma Excuse me. Oh my god, goodness. Hello? Wait. Nibyiza. What? Bebe akanzu yuko nagiye kwipima nasanze ari noya. Na size yanjye nayi hari no gusubira ejo nyine. No, ntabwo ndagira mu rugo. Nandi kugenda njye hafi yo mu rugo. Oh my god. Hey! Byuka.